Nabin yek kor nabînin. Derdê min heye hezara, banga min ji rayedara, neyên lîstoka neyara, werin bibin yek, bes bibin yek. Derdê min Belê çav dema xwe silav rêz û hurmet me xwest em çend deqa bi we re bin wek Zana TV ji ber ku rewş germ e. Dewleta Tirk dixwazin êrîşî ser Kobanê bikin, ser Rojava hemûyî bikin û Kobanê wek Efrîn an jî wek Qibris hema dibêjin ya olo bîtiye. Xwe wî wî min jî got ez xwaz dixwazim li hember we bim çend deqa lê berî niha bi nîv saetê evana qehremanê Qesedê ne, her bijî Qesede, her bijî qehremanê Kurda, her bijî lay bazıları uzaktan gazel okuyorlar. Gazeli de sesleri o kadar güzel değildir ki, sesleri o kadar gıcık ses çıkıyor ki sadece çevresi onu dinliyor, onun gazelini. Bir de çoğu da sesi kulağa zararlıdır diye dinlemiyor. Öyle bir de durum var. Hani uzaktan gazel okunuyor ya. Neyse. Dixwazim bi Tirkî bipeyvim kaş var an jî Kurdî nizanim. Belê zindiyê moza sor zindiyê kekê dera zindiyê. Berî niha bi 45 deqa dostekî min, hevalekî min em bi hev raxifîn. Bawer bike. Xwe ez ne rojnamevanim, gazetecî min nizam ki ez aspara, maspara û nizam ihtiyacım jî tune. Tiştek ez dibihîzim û ez dibînim ne ji normal insana jî ez dibihîzim. Ew kesê ki nava îş de ne, ew kesê ki bi çavê xwe nava dîtin û nava şer de. 37 leşkerê wan an jî çeteyê wan hatine kuştin û bi deha jî birîndar hene. û ez bawer dikim deh hebin, deh heb aracê wan in, tankê wan in, panzerê wan be çi, ew jî hiştine. Li ku de ev çalakî, ev şera çêbûye? Li ew ba pira Kocar dibêjin ya ew nêzîkî Kobanê li wir çêbûye. Fakat wek netewa Kurd, wek gelê Kurd, wek insanekî Kurd bawer bike. Em têşin, em bi kuştinê, bi xwînê, em miletkî wan em ji xwînê hez nakin. Xwîn ne baş e, xwîn rijandin, tiştê hovane ne, hovî ne. Ew tiştê Daişê ne, îşî tê ne, heta ez karim bêjim ewan Müslümanê bi rîh û xov û wahşî ne. Îşê wan, îşê Müslümanan e, îşê Tirkan e, îşê Îranê ne, Farizan e, îşê Ereban e. Kurd ne te, ji xwe ji bo vê yekê em wayê di vî halî de ne. Ji bona dilpaqijîya me em di vî halî de ne. Lê ez karim bi vê bêjim wek Qedrî Zana rehet jî bêjim, bi vê nûçeya ku min bihîst ji ber wê yekê ji xwe min xwest ez bêm hember we. 37 çete hatine kuştin, an jî dibêjin çi? Bêdeng kirine, dibêjin ya etkisiz. Û bi deha jî gelek hejmar jî gotin, bi deha jî birîndar hene. Û ya du emî jî gelek tankê wan, topê wan jî hiştin û reviyane çetan. Ji ber wî wî hinek gazêla dixwînin. Îja gazêl jî ca cana dema el gazîna dişixulîn. Her bi Tirkî bara dixebitîn, min jî gazêl dixwendin. Îja ew baraq meraq jî ez bêjim. Ama gazêla min dihat godarî kirin, rastî me re bêjim. Lê ê hinka gazêlê dixwînin, nizanim çi jî dibêjin. Gazela wan ne uzun hewa Tirkayê, ne baraq e, ne ew hoyrat moyrat beniya ew leşe ter teş teş got. Ne ew yama ne le le o, o, o. İca ev dora wan ji ber bû ne ew qulağa zerardir. Her neyse. Dîsa dubare xwazim bêjim, ez bangê me tewakur dikim. We ga grandiye terîmayê. Deyim yerinde ise yani derisini soymuşsun öküzün, derisini soymuş, her şey tamam, kuyruğu kalmış. Bu saatten sonra bundan böyle manşete attığım gibi bundan böyle. Kürdün herhangi kimseye eyvallah olamaz. Çoktan çok, azdan az. Böyle bir halk yaratılmış ki kahraman, hakikaten kahramandır. Hakikaten Kürdüm diye diye söylemiyorum. Ya da Kürtlerdir diye söylemiyorum. İnan bana Orta Doğu'nun dışında da dünyaya da bile e, tek kahraman millet diyebilirim Kürtlerdirler. Tek kahraman e, iradeli, irade sahibi Kürtlerdirler. Bunu hiç küçümseyecek, birileri için çıkacak, troller mırlar gelecek diyecek, Kadir Canan abartıyor. Vallahi abartmıyorum, billahi abartmıyorum. Adamlar kahramandırlar kardeşim. Keleşler dünyanın titrettiği, dünyanın korktuğu o çirkin insanlar, o barbar, zaten onların görünümünde de Amerika niye bazen askerleri donatıyor yani öyle maske maske gözlük bilmem ne değil hofavi yani onun görünce haybetini görünce insan korkar. Ama bu sakallılarda da bu namussuzlarda da öyleydi. O şalı kuşa, o şeyleri görünümü, o sakalları öyle berbattı. Ama kurban olduğum Kürt kızları, hayran olduğum Kürt gençleri, vay babam vay. Analar neler doğurdular. Bu çirkin milleti, bu çirkef insanların yerle bir ettiler. Şimdi de Türkiye'nin desteğiyle, şimdi bilmem AKP'nin boş boş böyle uzun uzun siyasetiyle bir tane terörist başını getirir Şam'a. Ben aklımda hiç geçmiyordu. Bir tane terörist Şam'a gelsin sultan edilsin. Acayip, dünya da acayiptir. Bu dünya da acayiptir. Üçü beşe bakmaz. Ama o da bugün bir açıklama yapmış o terörist başı. Suriye federal olmayacak. Lan oğlum sen Suriye'yi federal etsen ne yazar, etmezsen ne yazar? Kimse, Kürtler hiçbir kişi ülkede hak istemez. Kürtler hakkı alacaklar. Zaten hak verilmez, hak alınır. Yani siz kime, ya siz taziyseniz tavşanı kime gösteriyorsunuz? Hayır bu teröriste bak ya. Bu terörist başına bak. Suriye federal olmaz. Bir de her gittikleri yerde de götüne kıçını havaya kaldırıyorlar, namaz kılıyorlar. Abdestsiz, cinayetlidir belki. Yani bunlar paparazziye geçer demez, ben bunları söyleyeyim ama Göğe karşı o namaz kılıyormuş. Her neyse. Kürtlere bir ricam var. Ben niye bu yayını açtım? Belki 20 tane mesaj geldi bana. Ben bu istemiyorum. Biraz da Kürtler yufka yüreklidirler. Duygunudurlar. Kobani'ye hiçbir şey olmaz. Rojava'ya da bir şey olmaz. Ben bir şey söyleyeceğim şimdi çoğunuz bana nalet getireceksiniz. Çoğunuz bana kızacaksınız. Çoğunuz bana diyecek vay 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 Kadir Zara sus sus ulan diyeceksiniz. Ben Türkiye'nin nasıl Saddam Kuveyt'e girdiyse Hodri meydan Türkiye girsin. Girsin. Vallahi billahi. Irak üçe bölündü. Bilmem ne İlgen niye kaçırdı. Türkiye ona bölecek. Bölünecek. Hodri meydan öyle çeke sıkışları Osmanlı ansızın gelebilirim. Bilmem İbibikler öter ötmez oradayım. Bilmem o çeke sıkışları o raut. Rautlar değil. Amerika pokerin blöfleri. Geç. Git ya seni tutarma. He? Buyurun Hodri meydan git ya. Ya bir kere de git hele. Hele görürsün Konya'yı Anya'yı. Her neyse. Ama olmasın. Savaşlar olmasın. İnsanlar ağlamasın. Analar ağlamasın. Yani Türkiye halkı tamam bilinçlidir. Siyasette haber olmaz. Ne diyorsa tabi imam Allahu Ekber diyorlar. İmamları, sahte hocaları, sahte bakanları, bilmem kabadayı, aç kabadayılar ne diyorsa öyle yapıyor ama sorsa o da ağlayacak. Bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer ilk bomba Kobani'de patlasa Kürtler tarafından başka yerlerde patlamalıdır. Eğer Kobani, Rojava yangın haline dönerse şüphesiz Kürt'ün neresinde olursa olsun, ister uzayda Kürt olsun, ister İran'da olsun, ister Irak'ta olsun, ister Avrupa'da olsun, ister Amerika'da olsun, ister Türkiye'de olsun. Her tarafta aynı cevabı vermek zorundadır. Vermedi mi Kürt kaybedecek. Bitti. Zaten korkusu olsa öyle bir şeye kalkmaz. Gözüne kan vurmuş. Ha babam çatlayacak, ha babam ya. Yani neyin nesidir? Kafa kıran Ali. Onun için kesinlikle kesinlikle Kürt rahat olsun. Kürt rahat olsun. Zaten Kürt'ün istediği de öyle basit bir şey de değildir. Hadi gel bu arsa 10 dönemlik arsayı 5 dönemlik sen 5 dönem, dönüm benim diye bir olay yok. Senin istediğin bir Kürdistan'dır. Dolayısıyla da onun değeri pahalı ve bedel ödemeye de razı olacaksın. 60 milyon Kürt var. 50 milyon olsun. He? İsviçre Üniversitesi'nin araştırdığına göre 8 ay önce 72 milyon 530 bindi. Hadi ben 60 milyon diyeyim. Varsın 2 milyon kurban olsun. Hiç bunu Kürtler böyle hesap yapmadı. Eğer Halepçe olmamış olsaydı bugünkü basın o ağalar, o Moho ağalar, Moho ağa diyorum ben onlara, orada oturmazdı. Kusura bakmayın. Çünkü sana karşı mütevazi olmayacağım. Seni böyle bir it arabasıyla göndereceğim. Zaten o hiç şansınız yok. Hiç gelmeyiniz. Ben size söyleyeyim. Hiç gelmeyiniz. Sizin hiç şansınız. Vallahi konuşmamı bırakacağım. Sırf sizi it arabasıyla göndereceğim. Hiç kesinlikle bu böyledir. Ben bugün program yaparken size biraz sorular sordum ama adam değilsiniz. Ağzınız lağım kokuyor. Küfürler, hakaretler sizden bundan böyle bu coğrafyada, Mezopotamya coğrafyasında, Kürdistan'da bir kahraman halk yaratıldı. Kahraman halk yaratıldıktan sonra sizin hiç şansınız yok bundan sonra. Bundan sonra rol, senaryo da bizim, rol oynayan da bizim, film çeviren de bizim, fıkralar da bizim. Sizin hiç şansınız yok. Bundan böyle böyledir. Vallahi billahi dünyanın her yerinde Kürt var ve dünyanın her yerini de size cehennem yapacaklardır. Yeter artık öyle ya. Ya her yandan o şeylerin dediği gibi. Onun için kesinlikle Kürtlere sesleniyorum. Ne olursunuz. Varsın savaş mı geliyor? Yahu zaten el pençe divan durmakla olmaz ki. Ciddi söylüyorum. Neyini el pençe divan duracaksın? Neyini yalvaracaksın? Neyini? Başıtın lanet olsun böyle barışa ya. Bunlarla barış da olmaz. Onlar Kıbrıs zannediyorlar. Fukara Rumları zannediyorlar. Zavallı Yunanları zannediyorlar. Eğer nasıl ki Allah ile Kur'an ile Antakya Cumhuriyeti'ni aldılar yani Hatay Cumhuriyeti'ni öyle oldu bir kere. Ve Afrin'in olayı da Seyekran'ın olayı da yine Amerika'ya da olsun. Kasabaya dedi ki çıkın burada bilmem ne Allah metullah kullanacak. Oraya yerleşsinler. Bu durum öyle olmayacak. Ya Kürtler hep komple 5 milyon Kürt Rojava'da orası onlara mezar olacak ya da Türk devletine mezar olacak. 2 kere 2 4. Bunun yani alternatifi de yok. Barış diyorsun yok diyor. Aman diyorsun yok diyor. Zaman diyorsun yok diyor. Kardeş diyorsun yok diyor. Ya beraber yaşayalım yok diyor. Ya biz iki halkız, iki kardeşiz yok diyor. Peki ne edeceksin? Sana diyor ki Türk tarafı sana diyor ki hayır. Sen elini kolunu bağlayacaksın. Elimi, ayağımı, eteğimi öpeceksin. Hatta diğerinde bütün dünyada bana karşı özür dileyeceksin. Seni öyle affederim. Ve plus bütün kazanımlarını, Rojava'sını, Mozava'sını bana bırakacaksın. Bu kadar basit. Ben buyum diyor. E peki hangi Kürt bunu tahammül eder? Ölüm bundan daha güzel değil midir? Bana göre ölüm bundan daha güzeldir. Yani sen buna eyvallah diyeceğine, el pençe divan duracağına ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu gündüz de söyledim. Bir daha söyleyeyim. Ben Mesut, Neçir, annosu, cenosu. Sizde hassiyet olsa mesaj verip, peyam verip, demete verip Kürt halkının aleyhine veremezsiniz. Sizin yaptığınız soysuzluktur. Sizin yaptığınız ahlaksızlıktır. Sizin yaptığınız deyim yerine ise Kürt düşmanlığıdır. Hun vek berxe kulmaka xwe Ey malbata Barzani. Hun vek berxe kulmaka xwe kevin. Piçik ayb û şerm û fedî wer hebin. Xew bi we dikevin. Hun di nava cîhanê de rezîl û rûswa bûne. Me Kurda çi ji we kiriye? Me rokê hicûmî mala we kiriye. Me ro me alîkarî me dema we Seddam nadixistin me rokê me rokê gotinê xwe ji hêla Seddam bi got na. Em hevdem dijî Seddam. Çima hûn dijminatiya me dikin? Çima hûn neyartiya me dikin? Ka sebeb ji bo çi ye? Me jina we revandiye, me bavê we kuştiye, me talan û terşê we xistiye, me hatî cî û cê we ji we şandiye. Heger piçik namûs û şeref û hesret wer hebe, ew yê qamka wî metro û 40 santîm, ew mesûl bê çi gûye? Banga min ji layê Kurdan re wan Kurdê Başûr heye. Banga min ji wan gelê Kurdê Başûr heye. Ez dexlê namûsa wan ew Kurdê Başûrî welatperwerî welathez. Viya we di civînikê de, we di konferanskê de, we di cîkî de dît tûkinê. Wî bi tûkê bifetisînin. Ev yê qamka wî jî metro û 40 santîm e. Bi cirik zaten. Zaten nef serê xwe jî. Heger şeref û hesreta we hebe, heger piçik namûs di bîrna we hebe, hûn ê bes ji hêla Kurdan bin. Kurd, Kurd 80% şoreşa Kurdistanê diparêzin. 80% sempatizanê PKK'ê ne. Hûn bixwazin jî, hûn nexwazin jî, hûn çi dibêjin, heger roja PKK jî bê ser hukm, ji xwe re têkevin nexşa dünyayê, nexşa dünyayê û ji xwe re di wê nexşê de ciya welata ji xwe re hilbijêrin. Heger roja ku ev tiştê ez dibêjim bi destê Kurda keve, gerek hûn ji xwe re cî ayar bikin. Ama li Amerîka, ama li Kafkasya, ama li Çînê, ama li dera. Ev malbata gerek cê wan li Kurdistanê nemîne. Wê ji ber ku heger bimîne, wê herdem di nava îxanetê de be. Gerek cê vê malbatê nemîne. Hûn ji bavê xwe fedî nakin yaw. Ya ne eyb û şerm hûn derdikevin peyama didin ya. Belê li cê xwe rûnîn, ne alîkariya PKK bikin, ne alîkariya YPG bikin, ne alîkariya kesî nekin, mala xwe rûnîn, kesî ji we tişkî jî naxwazin. Hûn îxaneta xwe her dibirre dimeşînin. 14 vê mehê, 14 vê mehê civîn a Enexê û Mîta Tirka we li Hewlerê çêkir. Ma qey hûn çîroka ji dayika lawkê dayika min dibêjin. Hûn çîroka me dibêjin. Em we baş nas dikin û em we dinasin. Lê ez bi serê bavê we bikim, ez bi gora Mela Mistefa Berzanî bikim, ev yeka we ji we nemîne. Ji hêla neteva Kurd e, ev yeka ji we namîne. Kurd we nema qebûl dikin, Kurd we nema hez dijin, Kurd we nema we dişê dek û dolaba hûn hatin nizam çi. Ew e. Eynî ji bavê xwe fedî bikin, şerm yaw. Dema we Sedam hevdû xistin, me alîkarî dida we. Ez timî dibêjim, bavê min Bavê min du wereqe û nîv me vêrgî dida we, qaçore dida we, me alîkarî dida we. Li we bi xwîna xencîr bi, ew du wereqe û nîvê bavê min berî 50 salî bi kefenê we bi, li we heram bi, hûn ne ne tişt dikin jî. Hûn wek berxê li maka xwe kevin, hûn bê exlaq in, hûn bê rûmet in, hûn hûn her tişt in. Xwedê bela xwe bide ya, ev Xwedê jî tuneyek bela xwe bide, top kê mala xwe vî gelê ku ji we xelas bike. Pişta xwe bidin hinka wê xelkê îxbar bikin, ofermasyonê bidin dewleta Tirk, wê nizam çawa bikin, wê eyb ji bavê xwe fedî bikin ya. Hûn ne ji bavê xwe niye qeya. Lê ez bawer nakim. Ez bawer nakim. Neyse. Bu Türk Kürt kardeşi kelimesini de kaldır lütfen. Türk Kürt kardeşi kelimesini kaldır. Beni deli etme. Hangi kardeşi lan? Kardeş kardeşe saldırır mı? Kardeş kardeşi öldürür mü? Kardeş kardeşi namusunu tecavüz eder mi? Kardeş kardeşinin dilini, varlığını, kimliğini yasak eder mi? Hadi git ya. Kürt mü Türk kardeşmiş. Bizim karnımız artık tok bu tür, tür şeylerle. Yıllarca bunu kandırdınız bizi. Türk Kürt kardeş, hadi Ayıptır ya. Utanmadan Türk Kürt hangi kardeşlikten bahsediyorsun? Hangi kardeşlikten? Kardeş miyiz? Benim dilimi çık benim dilimde yaz. Salih Efendi. Nereye gitti o adam? Salih Efendi. Benim dilimde yaz. Gerçi sildim attım onu da. Keşke atmasaydım. Benim dilimde bana birkaç cümle söyle senin kardeş olduğunu bileyim. Hangi Türk milletini rencide ediyorum? Ne Türk milletini rencide etmişim? Sen ne diyorsun ya? Beni öldür, bana zulüm yap, dilimi, kültürümü, varlığımı yasak et. Sonra arkadaşın fiyakasını da Türk milletini rencide etme. Ya git işine bak hadi ya. Öyle basına da Türk kesilmeyiniz. Siz Ermenilere kurban olun. Ermenilere, İsraillere, Yahudilere, Cuhulere, Hristiyanlara, gayrimüslimlere siz kurban olun. Siz onların ekmeğini yiyorsunuz. Binlercesi Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de onların ekmeğini yiyorsunuz. Onların parasıyla Mekke Medine'ye gidiyorsun, hacı oluyorsunuz. Utanın be, utanın. Sizin yeriniz, bak size bir şey söyleyeyim. Öyle, Ermeni, Ermeni bilmem ne diye bir olay yok. Silav û rêz û hurmet kekê Adem. Öyle. Bilmem Ermeni, bilmem şu, bilmem ne. Siz Ermenilere kurban olun ya. İsraillere kurban olun ya. Bizi dünden anamızı anlattınız, dünden bizi kandırdınız, kandırdınız. Ülkemizi, kimliğimizi, toprağımızı, dilimizi, her varlığımızı elimizden aldınız. O kırış İslam'ın sayesinde. Kesiniz. Kürtler artık sizin önünüze gelmezler. Kürtler artık bunu dinlemez. Sizi dinlemiyor bile. Hayır Şahin ne? Sakinim Şahin ya. Ne? Sakin ol. Nasihat etme Şahin. Sakinim tabii. Anam ağlıyor. Benim halkım orada eziliyor. Bombardıman yapılıyor. Benim kazanım benim elimden geliyor. Hala bazen Kürtler de Şahin bana diyor ki sakin ol. Kürtlerin yerinde başka bir millet olsa komple ya var olacak ya ölecek. Kürtler böyle kalkmalı. Kürtler böyle şaha kalkmalıdır. Kürtler artık bu şekilde bu gidişe son vermelidir. Ya ölecek ya çıkacak. Kürtler böyle olmalıdır. Artık sakin sakin. Bana ne vurdum duymaz. Sakin sakin. E de ne olmuş ya o falan. Bu tür Kürtleri şeye getirir. Yok etmeye getirir. Kürt'ün sakin oluşu zarar veriyorum. Kürt sakinleşti mi zarardır. Vurdum duymaz oldu mu zarardır. Bana ne dedi mi zarardır, zarardır, zarardır. Bütün Kürtler, dünyada ne kadar Kürt varsa eyleme kalkmalıdır. Yürüyüşler yapmalıdır. Birleşmiş Milletler'in önüne gitmelidir. Dünyayı ayağa kaldırmalıdır Kürtler. Ancak böyle olur. Ne sakini? Hangi sakinde? Sakinlik nedir? Benim halkım orada 5 milyon insanın ölümle, kalımla baş başa kalmış. Ben burada sakin olayım. Yani şunu demek istiyorum dostlarım. Türkiye'de, Türk devletinde niye savaşıyorsun? Niye beni vurmaya geliyorsun? Niye hücum ediyorsun? Niye saldıracaksın? Deme lüksünüz yok. Onu bir kere unutun. Deme lüksünüz yok. Çünkü o adam diyor zaten ben seni tanımıyorum. O devlet öyle diyor. Sen yoksun diyor. Rojava diye bir oluşum yok diyor. Kabul etmem diyor. Sen ya El Pençe Divan teslim olacaksın ya direneceksin. İkisinden biri. Senin başka alternatifin yok. Adam söylüyor. Erdoğan açıklama yapıyor. Onun için Kürt'ün vurdum duymaz. Sakin. Aha. Gazalan'ım. Senin ismin Ceylan'dı, soy ismin Gazal diyorum. Gazalan'ı diyorum artık sen Allah. Benim Türkçe konuşmam senin gibi cahiller anlasınlar diye bir. İkincisi hiçbir zaman benden duydunuz mu biz Türkçe'ye karşıyız. Senin gibi cahiller hiç benden duydun mu Türkçe? Keşke bilmem kaç bin dil var, keşke hepsini bilebilseydim. Keşke İngilizceyi bugün perfectçe konuşsaydım da ben İngilizce program yapacaktım. Bütün dillerde yapacağım. Biz hiçbir diller. Şak kendimi söylüyorum. Başka Kürt'ü demem. Ben Türkçe'ye karşı değilim. Dolayısıyla da Türkçe yaptığımız zaman senin gibi cahiller anlasınlar diye. Çünkü sen Kürtçe konuşsan burada sana ne desem anlayamazsın. Sana toz pembe gelir. Onun için hele bu tür ucuz laflarla gelme bana. Bu çok ucuz bir siyasettir. Niye Türkçe konuşuyorsun? Türkçe yasak mı? Hatta Türkçenin içinde yarısı Kürtçe var. Kürtçe var. Av dest. Av sudur, dest eldir. Sen abdest diyorsun ya, koçum Ali Kemal'ım. Av dest. Al sana Kürtçeden gelme. Ser hoş. Seri kafa hoş, hoş. Kürtçeden gelme. Sana binlercesini say. Yani sanma ki senin 29 tane alfabede harfleri var. Hepsi senin yaptığın. Artı çoğu Fransız, Arap, sana söyleyeyim Pers, Kürtçeden alma bir dildir. Yani, dil, sen niye Türkçe konuşuyorsun? Bilmem ne, bilmem ne. Geç onları. Çok ucuz siyasettir o. Benim Kürtlerden bir ricam var. Büyük bir saldırı olacağı gibi düşün. Hazırlıklı ol. Hiç olmaz zaten dünya devrede. Bütün dünyada Türkiye'ye karşı bir eyleme geçtiler. Bütün dünya. Fransız eski Cumhurbaşkanı kesinlikle. Bütün dünya NATO Kürtlerin yanında yer almalıdır diye. E, şu andaki Fransız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aramış. Almanya Dışişleri Bakanı Cuma günü Türkiye'ye gidiyor. Amerika senatörü yeniden akşamüstü iki tane önerge verdi meclise. Yani eğer dünya ile Kürtlerin durumunu araştırsak, analiz yapsak dünya Kürtlerden yanadır. Dünya diyorum ha. Türkiye'nin yanında ben Azerbaycan, Azerbaycan'ı, Katar, Matar'ı bilmem zaten onlar devlet bile değildir. Onları bilmem. Gerisi bütün dünya Kürtleri destekliyor şu anda. Eğer bir olay olsun, bir katliam yapılsın, Türkiye beşe değil ona bölünecek. Onun için kendileri bilirler. Kürtlerin kaybedeceği hiçbir şey yok. Emin ol yok. Emin ol yok. Onun için TC devleti iç savaşı göze alıyor. Vallahi kendileri bilir. Ben bir insan olarak sü, sü, bunun sü nedir ya? Türkler bu savaş. Ben bir insan olarak savaşın olması gerçekten istemiyoruz. Niye savaş olsunlar? Türk niye ölsün? Kürt niye ölsün? İnsanlar niye ölsün? Belirli bir e, limit, bir limit ömrü var. Bırak zaten 60, 70, 80 sene sonra insanlar kendileri öyle. Fakat egoist, kaprist, diktatörlük e, insanların gözünü bazen kör edebiliyor. Eğer çok sıkıysa askeri göndereceğine e, AKP milletvekilleri bir savaşa gitsin. Hadi bakayım. AKP PKK diyor ya, PKK'nın üst yöneticileri ayaklar, ayaklarında ayakkabı çıkmıyor ve dalga Ben AKP milletvekiline diyorum. Yemin edeyim. Bir hafta gidin Cumhuriyet'te kalın. Ben Allah belamı versin PKK'cı olacağım. Ee, AKP'ci olacağım. Bir hafta gidin o elbiselerle o kışın gidin Cudi'de, e, Gare'de, Avaşin'de bilmem şurada burada bir hafta hem de silah mılah da yok ha. Hem de en kalın bir şekilde giyinin. Ekmeğinizi yemeğinizi de alın. Pikniğe gider gibi. Git öyle git. Ben namussuzum. Alçağım. Eğer AKP'ci olmasam ve AKP'cinin propagandasını yapmasam. Siz neyle oynuyorsunuz ya? Tavşansınız, tazisiniz tavşan. İşte bak PKK'yı küçümsüyor. PKK'nın üst kadroları 7-24 ayağında ayakkabı ve savaşıyor. Sen meclise ancak bağırırsın, meclisten Kürtleri parçalarsın, meclisten nara atarsın. Hele sıkıysa git orada. Bir göreyim seni ya. Hatta PKK savaşçıları da sana karışmayacak ha. Cumhuriyet'e gittin mi? Piknik, piknik, pikniğe git. Kimse de sana karışmıyor. Bir hafta kalamazsın o soğukta. Psikoloji çocukları. Sizi biz tanıyoruz. Onun için öyle insanları da birbirine kırdırtmayınız. Oğlun gitsin savaşa milletvekili. Ey AKP milletvekili. Oğlun gitsin. Sen git. Sen niye o fakir fukara Türk insanını gönderir? O Türk insana günahtır. Adam zaten ekmeğinin derdindedir. Bir de paralı askerdir. E, her ne kadar olan diyorsa ane tehlikedeyim. E, askerde mektup göndermişler ailesine. Anne her gün ölümle burun buruna geliyorum. Anne ne yapmam lazım? E, oğlum bir ayda e, bu ayı da idare et. Ev kiramız var. Oğlum bu ayda idare et. Kardeşin üniversiteye gidiyor derken adam ölene kadar ha bu ay ha bu ay ha bu ta ölene kadar. Ee, dayı bir dakika bu Şahin bir şey yazmış. Bak. Dayı dünya kendi vatanlarında esir olan Gazze'ye niye susuyor? Aa, Şahin sen biliyorum sen nerelisin, nesin, kekemin o. Eyvallah. Ben kendimi anlatayım sana. Ben Gazze için üzülmüyorsam namertim. Gazze'nin olayını or onaylıyorsam yaramazım. Ama ve lakin Gazze'nin 22 tane Arap devleti var. Üstelik Allah Ekber diyorlar. Allah belalarını versin. Ve ben de Sünni, Müslümanım. Mardinliyim. İki sefer de Kur'an okumuşum. Dinlemine de karşı değilim. Şahincan. Ben Gazze, ah Gazze, oh Filistin, vah böyle desem ben dünyanın en şerefsiz adamıyım. De ki niye? Ya da yaramaz bir adamım. De ki niye? Benim Kürt halkım ezilirken, bombardımanın altına kalarken, ölürken, bakir, kir, havar havar ederken ben Filistin'i düşünüyorsam ben namert bir adamım. Önce can sonra canan. Bunları kimse unutmasın. Birileri dese ki ben filiti bile bir Kürt dese ben o Kürt'e sahtekarlıkla, alçaklıkla suçlarım. Önce benim Kürt'üm, önce Mardin'in çocukları. Hatta şunu size söyleyeyim. 20 tane Filistin ki sözde temsilde hata olmasın istemiyorum asla. Çocuk çocuk Filistin ya abo Allah'tan korkarım. Ama Mardin'in iki çocuğu ben 20 tane Filistin çocuğuna değiştirmem. Bunu herkes böyle bilsin. Bu budur. Herkesin vatanı, herkesin halkı. Bana ne ya Filistin? Bizde 22 tane Arap devleti var Şahincan. Sen Kürtsen seni kınıyorum. Ama eğer Arap isen, Türk isen, başka bir milletten o senin en doğal hakkındır. Ama Kürt isen ve böyle düşünüyorsan sen iyi bir Kürt değilsin, duyarlı değilsin, kendi halkını da düşünmeyen Kürtlerdensin. Bakın bak gözüm, iki sefer Kur'an okuyan bir adam olarak İslam'ın Mekke Medine'nin savaşlarından tut bugünümüze kadar sana anlatabilirim. İslam'ın çok güzel yönleri de olduğunu da söyleyebilirim. Söyledim de defalarca. İslam demek Muhammed'in devrimleri vardır. Ama bugünkü İslam değil. Ama bugünkü IŞİD değil. Ama bugünkü Taliban değil. Ama bugünkü Hudapar değil. Ama bugünkü ümmet değil. Onun için canım benim senin fikrine, görüşüne saygım sonsuz. Yerindedir. Kürt isen yanlıştasın. Ha ben açayım diyebilirsin. Sen ne biçim adamsın ya bölücüsün. Ben bölücü değilim. Kurban olayım sana. Bölücü ne zaman olurum? Kürdistan kurulur. Bölücü olacağım sırayı sana söyleyeyim. Kürdistan kurulur. Kürdistan'da her çeşit insan yaşar ve ben sokağa çıkarım. Derim ki sen Arapsın burayı terk et. Sen Türksün burayı terk et. Sen bilmem Fransın burayı terk et. O zaman bölücüsün. Çünkü bir ülkem var. Ama şu halal hazırda kendim perişanım. Ülkem yok, yerim yok, yurdum yok. Ölüm kalımla baş başa kalmışken benim milliyetçiliğim benim başımı yesin ya. Ben nerede milliyetçiyim? Ben can telaşındayım. Ben hakkımın canın telaşındayım. Elli kulağında acaba bugün bir saldırı olacak? Acaba gece yarısı mı? Acaba yarın mı? Ve orada çoluk çocuk zaten çadırda kalıyor. Zaten yeri yurdu, elektriği, interneti, falan doğru düz yok ya. Hastaneleri bombalamışlar. Böyle bir zulüm altında ve benim böyle sus pus kalmamın, benim öyle başkasını düşünecek zamanı bile yok, kafam yok. Filistin'i düşünecek kafam yok. Ukraynalıları düşünecek kafam yok. Çünkü bütün kafam Rojava'da, bütün kafam Kürtlerdedir. Takdir edersin ki eğer iyi bir adamsan Şahincan, eğer gerçekten beni anlıyorsan Şahincan, beni takdir edersin. Yine de takdir senindir. Valla istersen, ister sevme, ister beni dinle, ister... Gazeteci değilim. Partici değilim. Vallahi billahi PKK'cı değilim. Zaten PKK olma herkese de nasip olur. PKK demek 24 saat 7-24 kendini PKK'ya vermek, ayağında ayakkabı çıkarmamak ve o sene ben sırada bir Kürt sanatçısıyım. Evimde çayım var, kahvem var, böyle bir kanalda program yapıyorum. Öyle bir adam. Ha birileri beni PKK ile suçlar. O onun düşüncesidir. Terörist ilan eder. O onun sorunudur. Ben halis muhlus bir Kürdüm ama yurtsever bir Kürdüm. Kürdümü, halkımı yerine geldiği zaman kurucuyu, Kürt kurucusunu bile severim. Çünkü onu seviyorum, o Kürt kurucuyu sevmemin nedeni onun evlatlarından dolayı, çocuklarından dolayı, torunlarından dolayı seviyorum. Günün birinde torunu kalkacak diyecek ki baba, dede senin yaptığın kuruculuk ben önünde utanıyorum. Lanet olsun sana ve kendi hakkın yanında yer alacak. Mesela hepsi bu. Şahincim bir tanesi ismi Arapçadır ne yazmışsa bilmiyorum. Abu Şems İbn mücahitler yerde rahat olur. Mücahitler nereden? Mücahit kimdir ben onu bilmiyorum. Valla ben bilmiyorum kimsin ama mücahit kelimesini sevmedim. Çünkü mücahit diye bir benim lügatımda mücahit diye ben bir şey tanımıyorum. Ben insan tanıyorum. Ben mücahittir. Cihat yapacağım. Öyle sakalında bin bir tane türlü envai canlı yaşıyor. O sakalları gördüğüm zaman zaten böyle bir kere böyle bir sirkelesin geliyor. Kusura bakma kimse. Tamam. Taşımadığınız kimin bayrağı kaldı? Utanmazlar. İsrail bayrağı vay her bizi İsrail, her bizi Amerika, her bizi gayrimüslim. Her bijî. Madem ki sen öyle yazmışsın ya, onun senin karasına. Kimin bayrağını biz taşıdık lan? Kimin bayrağını? Ha? Koyun olalım. Koyun olalım. Sen de gel bizim koyun gibi bizim kafamızı kese. Öyle mi? İşinize gelmiyor. 70 yıl, 70 yıl Amerika'nın kucağındasınız. 70 yıl. Sana ben bir şey, argo bir kelime söyleyeyim. Çiğlerinden sor, sor, git eski Washington gazetelerini araştır, sen Clinton'ın çileri göreceksin. Utanmaz. Bir de bize diyor ki taşımadığınız bayrak kalmadı. Ya siz? He? Sevgili ol. Dinliyorsan dinle, dinlemiyorsan zaten seni atıyorum. Öyle. Sen şimdi Amerika size yüz vermiyor diye siz aylarca bir Amerika'nın telefonunu beklediniz. Aylarca. Amerika'nın mektubu, o Trump mektubu sıradan bir kadıcana olarak bana gelseydi giderdim kendimi Amerika'nın konsolosunun önünde yakardım. O mektup ahmak olma. O mektup bana gelseydi sırada bir Kürt tanımamış bir insan giderdim Amerika'nın konsolosunun önünde kendimi yakardım. Ama sizde hani siz kaç kişi öyle yaptınız? Konuşmayınız. Zaten sizin geçmişiniz, dosyanız, bilmem neyiniz böyle bu tür şeylerle doludur. Onun için hiç şey yapma. Hiç şunu bunu yapma. Zeki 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 Troll aç gene. Hangi Zeki? Sen ne diyorsun? Moza soruyor. Ben size bir şey daha söyleyeyim. Geçenlerde bir moza soru ben engellemiştim. Girdim içine moza soru açtım. Bir tane moza soru var trolldur. Kusura bakmayın. Benim bu kanalda ben trolla şans vermem. Asla vermem. Hakaret etmem. Ona da hakaret etmeseler buyurun. Ama hakaret eden bir trolü görürsem affetmem. Çünkü benim şeyim değildir. Ben tekrar tekrar söylüyorum. 45 dakika kaç dakikadır da ben ekrandayım. Tahminen bir saat önce 37 tane etkisiz hale getirmiş çeteler onlarca yaralı ve 17 mi 15 mi de araç bırakarak geri çekilmişlerdir. Türkiye'ye bağlı çeteler. Ben propaganda olsun diye söylüyorsam namerdim. Propaganda diye söylüyorsam namerdim. Kürtlerin morali düzelsin diye de söylüyorsam namerdim. Birebir kaynaktan bize gelen bir haber. Hatta dedim ki hatta üstlerine gitmişler o etkisiz hale getirilen çetelerin. Dedim keşke fotoğrafı atsaydınız. Dedi belki atar, ben belki atarım, şeye gittim. Yani der ki niye? Çünkü adamlar bilmezler. Ne eğitimleri var, ne gerilla olayı var, ne bir şey var. Parayla 300 dolara karşı savaşıyor. Öldü mü kesenden gidiyor. Allah rahmet kimse rahmet. Cenazesi orada kalacak. Şimdi Kazakistan'a kim gönderecek o cenazeleri? Türkmenistan'a kim gönderecek? Kırgızistan'a kim gönderecek? Özbekistan'a kim gönderecek? Gitti. Ne şehit ne gazi, bok yoluna gider Niyazi. Ama 300 dolara karşı da o canını vermiş. Vallahi Kadir abi gördüm. Sakalından bir sürü. Evet, her neyse. Yani amaç dostlarım moralinizi yüksek tuttum. Çoktan çok, azdan az ve size yemin ediyorum. Bu saatten sonra Kürt hareketi, Kürt mücadelesi, Kürt savaşçıları, Kürt ordusu, Kürt milleti başkalarına eyvallah diyecek lüksü yok. Ya herre ya mero. Ya var, ya var olmak ya yok olmak. Ama %90'ı da Kürtlerin lehinedir. Bütün dünya. Bu gece 27 tane devlet temsilcileri saydık. Haber olarak sunduk. En son bir saat önce Fransız eski Cumhurbaşkanı çıktı. Dedi ki dünyaya sesleniyorum. Ben dedi avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Kürtleri yalnız bırakmayın. Kürtler bizim şerefimizi, namusumuzu kurtardı. Bu eski Fransız Cumhurbaşkanı'nın sözleridir. Yarın gazetelerde şurada burada da okuyacaksınız. Onun için moralinizi tutun. Geke Kadri Mozasur Barış. Tegot ezici babacım avamı Mozasur Abid. Aynen mavi. Terki Tübeş. Hedef Kızılelma. Vay be. Valla bir tane bizim bahçelerde var. Eski elmalar var ya. Onu ben anlamadım. Bak işte. Atacağım hemen şeyin önünde kaçıyor. Attım Seydat. Ben normalde atmak istemedim. Çünkü siz trollar. Bak kardeş diyorum size, arkadaşım diyorum size, Türklere karşı, Türk diline karşı değil, siz yanlıştasınız. Ya bu, her şey size göre olacak diye bir olay da yok. Benim dostlarım. Yani kafa kıran Ali'nin dönemi bitmiştir artık. Ekmeğiniz yok ya. Ya dur dur. Bu trollara bir tane şey video izlemek istiyorum. Gitsinler işte hükümetlerine desin ki bu ne rezilliktir, bu ne haldir. Yani bu trolü böyle. Ben bu trolün yerinde olsam bir kere böyle şeylere gelmezdim. Böyle yayınlara gelmezdim. İnsan utanır. Buyurun trollar. Kürt düşmanlığı sizi kör etmiş. Kürt anasını görmesin diye her türlü antrikalara başvuruyorsunuz. Kürt'e olan düşmanlığınız bu halkı çöpte yiyecek toplamaya mahkum ettiniz. Cahil cahil insanları yakanlarla, kafa kesenlerle, dinsiz imansızlarla, insanlık düşmanı olanlarla arkadaş, dost, komşu oluyorsunuz da ama yıllardan beri kardeşim dediğim Kürt'ten neden olmuyorsun ve neden düşmansın? Ama bitirmek istediğiniz Kürt'ü bitiremeyeceksiniz. Aksine sizler biteceksiniz. Evet trollar bak işte canlarım. De çıma moza sor abi. Ver gotin ya Kemaler ev moza sor nizam neyse zengin rakin dişi. Şimdi ver gotin. Moza sor kusur. Neyse. Ez rakim size. Trollar. Bir iyilik yapın. Kendinize, devletinize, hükümetinize bir iyilik yapın. Dünya arasında, dünya medyasında ne troll bu. Neyse ya tamam Kemal Abal'a rakım. Yani Zerbejin, Muzaffer Bey'e rakım. Rezil rüsva olmuşsunuz. Bu 21. asırda yıl 2024 insan çöpte ekmek toplar mı? Allah rızası için. İnsanlar 2 saatlik ekmek 2 saat geçti diye artık yiyemiyor. Taze ekmek yiyor. Ben size yemin ediyorum. Ya, utanıyorum, söylemeye utanıyorum. Kuşlara bu ekmek... Neyse her neyse ya. Ya bir iyilik yapın kendi halkınıza, bir bana küfür edeceğinize, bu kanala gelip hakaret edeceğine. Ya ne mutlu Türk'üm de sen neyle mutlusun? Türk kardeşim. Hani kardeşiz ya. Nacizane görüşümü söylüyorum. Bak çöpte ekmek topluyorsunuz. Hakan amca, Türkan teyze, Nine bilmem, Nine, he, hangi neyle konuşuyorsun ya? Çoğunuz artık Avrupa'ya. Benim bir samimi arkadaşım var Fransa'da. Doktor 2200 euroya garsonluk yapıyor arkadaşımın restorantında. Ve kendisi de doktordur. Siz hala ne anlatıyorsunuz? Ayıptır, günahtır. Sırf Kürtleri vurayım diye, sırf Kürtleri yok edeyim diye Kürt düşmanlığı gözünüzü kör etmiş ya. İse, bak İsa bir şey, Kadri, tunne yare, araba, işitte falan. İse, ve bu bavariyat dedi ki, bu bavariyatı, ez neredeci dine İslami mi? Ez neredeci dine olmak mi? Ez neredeci hatta valiye yekemin Hazreti Muhammed Kürt bu. Keke can. Çünkü ez xwazim li te binêrim û te re Ez li dijî ew kesê sexte ku İslamê bikar tîne. Ez li dijî wî seyda û melayê gelê mizgeftê derdikeve mizgeftê û ji Kurdan re xebera sixêfa dike û nifira Kurdan dikin. Ez li dijî wî dînê ku wê Kurdê min bixapîne bive têxin mizgeft û camê xwe duwê rêdê wan bixapîne û li dijî netewawî wî bikar bîne. Ez li dijî îşî te û bêguman. Ez li dijî. DAIŞ'ê me, ez li dijî ev a viya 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 do van derketî ser Sûriye hatî bûyî sultan der daxuyanî dayî dibêjî Sûriye federal medeniyet olamaz. Yani em heq meqê Kurdan nadin. Kî dibêje keke Îsen. Navê te Îsen niza tişkûyî jî ez ne dijî Îslamê. Lê ez li dijî ew Îslama ke Ereb bikar tînin. Hela ew pêxemberê Tirkan ne êmin e, vêya qebûl bikin. Pêxemberê Tirk dibêjin êmin îro Hezretî Muhammed ji gorê rabe min do got dubare ez ê bêjim. Hezretî Muhammed ji gorê rabe û bêje ey ummeta min ey milyar û nîvê Gelê Îslamê, min ji we re dixwazim tişkî vekirî bêjim, we agahdar bikim. Hemû milyar û nîvî jî wê bêjin, fermo ya rohniya çava ya sallallahu teala aleyhi ve sellem ya Muhammedê axirzemanê. Fermo bêje. Wê dayika min jî bavê min jî Kurd ez bi eslê xwe Kurd im. Wê Muhammed wer bêje. Di Muhammed wer got hîn gotina wî xelas nebûye ez bi serê bavê we kim. Min Quran du derba xwarî xwendiyê bi wê Qurana pîroz, bi Încîlê, bi Tewratê, bi serê zarê xwe li ser her tiştê ez son dixwim. Dema Muhammed bêje ez pêxember im lê diya min bavê min Kurd e yek wî qebûl nake wê Tirk ji xwe ê yekemîn Tirk bê ev ne Muhammed em te qebûl nakin. Ereb jî wê bêje her kes wê jê bire wê dîsê ê Muhammed qebûl bike Kurd. Ji ber wê kê ku gereka herkî zanibin ama dîn û dîn û dîn bêguman hurmeta min dînê rêza min hemû baweriyan hene ya. Heger ew baweriya rêza te cê tune bi rêza te li hember Xwedê tune yî. Xwedê got tu kafir î. Hadi baxî. Ez ê rêza rêzê cê bigirim. Xwedê got tu Müslüman î. Ez ê rêzê cê bigirim. Xwedê got alê ma kesek kare li hember fikr û raman û zagohê Xwedê derkeve. Hê? Heta em li ser kufrê ne. Heger tu şirîka ji Xwedê çêbikî tu li ser kufrê yî. Müslüman çawa dikin? Heger wê Müslüman dua kê bikin bila çi dîrek ji Xwedê re dua bikin. Wê hîn her cem şêx, wê şêx wê her cem ya were şêx, ya were şêx wê destê wî wî cem şêx, wê dest û nigê şêx maçî kir, çi ez ji min nevîstkê çêkê dua bikin li cem Xwedê ji bona min dua bikin. Xwedê li dijî lê nizanin em Müslümanlar jî nizanin. Xwedê dibe kesî nexe navbera min û xwe. Min tu xulqandî bi min re dîrek biaxive. Tu dua bike ji min re bike. Tu hurmetê bike ji min re bike. Çi îşê te barê dire ye? Ji ber wê yekê bila kesî nebêje wey qet nizan nizan çi nake kê dera. Te fam kir. Dubare dibêjim moralê xwe xera nekin. Ji pira pir, ji hindika hindik û rewş halal hazir. Lê hêla Kurdan dimeşe. Hinek gazela dixwînin. Bira war bira gazalê xwe bixwînin, kî li wan jî godarî dike bira godarî bikin. Wellehî bilehî vê saetê pê Kurd nema ji kesî re dibêjin eywellah û wê ev cîhan bibe şehadet şahidê Kurdê qehreman. Bê çawa di mesela IŞID'ê de Kurda dîrok destane nivîsandin wê dîsê wanî çêbibe. Bûr. Ji ber yekê ez bala ji ber çi min ev bernama çêkir? Ev bernama ku hingî dost û hevala ji min re dinivîsandin. Mamoste wê çav ew gilî û gazê we jî ez nabînim. Ez baş nabînim. Ax, tox, mirin, girî, hewar, qêrqêr nexelasî ye. Heger tu mir, tu bi mir dua bikî bê ya Rebî ez bi mirinek bi şeref, mirinek bi xurûr, mirinek bi rûspî bimirim. Wê wer bêjî ji xwe re. Yekî yok ez 60 salî 64 salî im. Ez ji bo Kurdistanê bimirim wê çi bibe? Ez ê bibim desta min. Ez ê bibim wer bifikirin. Wer bifikirin. Û xwedî qewet in. Min ji qesecîkî pirsî ê rojava min got yanî îmkanê me û silah û çek keniya. Min got çima tu keniya ez rast bêjim. Got mamoste ev 13 14 sal yanî tu bawer dikî tiştê me tune ye. Min got wele nizanim. Bira baweriya we ha herbi du dewlet hev dixin yek bi ser dikeve yek bi bin dikeve. Vana jî zanibin. Yanî her dem jî wê Kurd bi ser kevin diye Quran jî tune ye. An jî wê Tirk bi ser kevin Quran. Tu çi xwe berxwedanê mezin bike tê hikum ser kevin. Vêya wanî bizan. Û li kudra cîhanê jî dibi dibe. Li kudra cîhanê dibe bêdeng nemîne bi çi xwe tu neke tu neke dua bike. Bê ya Rebî tu netewa me re. Xelas. Ne bageriya hawa acı var mı acı? Ada acı zaman. Valla bu acı diyene bir tane Raha Muhtar vardı. Nalleri dikti dikecek. Adamlıktan çıkmış. Ben geçenlerde televizyonda gördüm. Midem bulandı. Keşke sen onun şeyini Türkçe konuş. Bak Kürtler bile seni anlamıyor. Aa, Türkçe konuş. Ben bu Kürtçemden, bu Türkçemden memnunum. Çünkü biraz da o Bursa Türkçesini ben bilemiyorum. Yani Bülent Ersoy'un Türkçesi, Zeki Müren Türkçesi. Allah rahmet eylesin Zeki Müren'e. Öbür dünyaya gitmiş. Bülent Ersoy'a selamımı gönderiyorum. Onların Türkçesini konuşamıyorum çünkü ne yazık ki. Bak adam olun. Öyle koca karılar falan söylemeyiniz. Ciddi biraz olun. Ki sizde ciddiyet kokusu gelsin. Ben size hakaret yapmıyorum. Ben Kürdüm. Dolayısıyla Kürtlüğümü savunuyorum. Milletimi savunuyorum. Sen ne lan Türkçemize? Sen Türkçe varsın lan. Ne Türkçesi? Sen Türkçe dilin mi var? Sana demin anlattım. Yarısı Kürtçedir. Ya siz ne kadar ahlaksızsınız. Ya biraz adam olun, insan olun, insan. Laf sokmak, hakaret etmek. Şu ya, Moza sonra kardeşin telefonu bilen varsa engelli kaldırılmıştır. Zeki Gül. Daha onun engelli kaldırmadım çünkü programdan sonra kaldıracağım. Eğer o mozasör ise. İki tane mozasör var gözüm. Birisi troll, birisi normal. Tamam Zeki Gül. Eğer kaldırırsam da programdan sonra kaldıracağım. Çünkü iki mozasör var. İkisi de birisi yurtsever, okey. Öbürü troll. Sayıp sayıyor. Ortalığı bozuyor. Ne Türk ne de dili vardır. Ne Rozan, Rozan az da olsa, kötü de olsa bugün kendilerini az çok da var. Ama Mos resmi olan gerçek. Mos resmi olan gerçek. Kemal abi iki tane Mos aynı kural, aynı profilde ya. Neyse ben yine de kaldırırım. Programdan sonra ben rejiye söylerim onu kaldırtırız. Neyse. Çolani açıklama yaptı. Teslim olmazsanız hopladı. Vallahi ne Colani, bak Colani de ne de Colani'nin ağası, hatta ne de Colani'nin patrosu. Rojava oradadır. Kahraman, Kürt kahramanı da orada. Hodra meydan ya. Lafla gemi, penir gemisi yürümüyor. Öyle. Bu tür lafları da bana söylemeyin. Oğlum ben dünyayı dolaşıyorum. Celil Oger eğer o profili en azından mavi yap. Lan mavi de yapma. Bir ne hangi? Pakistan bayrağı da öyledir. Bazen gözüme öyle çarpıyor. Neredeyse seni engellerdim. Biz Kürdüz, Kürdüz. Yani bence bu Türklerin, Turların seviyesine inmemek lazım. Cahildirler. Cahil olmasalar, bak demin çöpte ekmek yiyecek toplayanların Türk halkını gösterdim. Biraz utanırlar, biraz onlara bakarak üsluplarını düzeltirler ama mal ahmak, mal müdürü ne yapsın? Bak benim Türkçemi bilmiyor, beğenmiyorlar. Oysa demiyorlar ki sağ olsun bu adam Türk olmadığı halde bizim dilimizle konuşuyor. Bana madalya vermeleri lazım. Ben dillerini konuşuyorum diye ama adam benim Türkçemi de kabul etmiyor. Beğenmiyor. Ne yapayım? Dostlarım programın sonuna geldik. Aşağı yukarı bir saattir yakın beraberiz. Zaten atarlar çöplükten. Yemin ediyorum oraya gittim. Yemin ediyorum Moğolistan'a gittim dostlar. Var iyi insan. Bana dedi ki Kadir dedi sizin oraya gelen bizim buradaki hırsızlarımız dedi biz kovduk da oralara geldik. Size hakaret yapmayınız dostlarım, hakaret yapmayın. Yani onlar hakaret yapmasınlar, siz de yapmayın. Gerçi yok kimse. Olanı da birkaç kişi diye attım ben. İnsan olsunlar. Mesela bugün program yaptım. Bir saat. 1000 kişiye yakın vardı. İnan bana yoktu yani. Troll yoktu. Şimdi geldiler. Nedense bilmiyorum. Ya ben İslam'ı diyorum. Ya trollar ben sizinle iç içeyim ya. Ya ben sizin dilinizi konuşuyorum. Yıllarca Türk müziğini yaptım. İlk albümüm uzun ince bir yıldayım. Müzik yaptım. Türkiye ne zaman geleceğim? Türkiye'ye 3 ay sonra geleceğim. Buyurun. Niye? Türkiye'ye gelsem ne yapacağım? Beni mi öldüreceksin? Canı sağ olsun. Katlim sana halal. Vallahi billahi. Türkiye ne zaman gelecek? Ben bir şey demem yani. Moza soru attırdığım için korkusunda kanallarıma gelmem. Moza sor. Burada bak bir tane moza sor var. He? Nerede? Moza soru attırdığın için korkusunda Erdal demiş. Erdal. Moza soru dedim anlatamıyorum. Gelirseniz baş tacı, gelmeseniz de baş tacı. İki tane moza sor var. Birisi troll, birisi gerçek. Yani senin alınman doğru değildir. Bak adamlar bizi Türkiye'ye davet ediyorlar. Ya sen de kanala kısıyorsun. Adam bizi Türkiye'ye davet ediyor. Valla biz Kürt olarak kimseye düşman değiliz. İnsanlık elimizi uzatıyoruz. Elimizi tutana eyvallah. Tutmayana da eyvallah. Ha, bu kadar basit. Kalın sağlayacaklar. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Paylaşmıştım ama bir daha paylaşayım. Bak burası Kasede, burası Kobani ve Kasede. Bu ne korkunç bir tane araç ya. Bu nedir? Panzer mi? Tank mı? Uçan tank mı? Yürüyen tank mı? Bu nedir ya? Ulan bu Amerika'da Kürtlere neler vermişler neler ya. Vallahi bile ya. Neyse. Dostlarım sizlere gelebiliyor mu? Ha, Türk pasaportla gelebiliyor mu? Rose Ron yazmış galiba. Benim internasyonel pasaportum var Rose, eğer bana soruyorsa. Kadri Münit Kadri ne yazmış? Münit dedi, Heru ve Şehde. Mümin yani. Benim internasyonel bir tane pasaportum var. İnan bana. İsviçre devletinin dünyanın en kıymetli pasaportudur. Fakat Kürdistan'ın bir tane kimliği olsa ben o pasaportu atarım dereye. Şakayı bir kenara bırak. Buraya Türk gelebiliyor mu? Buraya, bu kanala. Ne demek ya? Biz insanlara karşı değiliz. Biz Roj, Rom. Türkler bizim kardeşimizdir. Araplar bizim dostumuzdur. Farzlar bizim havalarımızdır. Hiç sorun değil. Biz insanlığı, biz insanı severiz. Yaradanı severiz. Yaradandan ötürü. Biz sevmez miyiz? Neyse. Şaka bir kenara. Herkese iyi geceler. Şeva ve hoş. Hum biminin hoşiyedi. Ricamın bir morali ve bilindi. Ji pirapir, ji hindikandıka bawer bike hemû dünya jî bi Kurdan re ye. Bawer bike, bawer bike. Kekê Kemal ez ê natekevim wê ku me ew mêrka asten kirî mora çi bû? Mozason ez ê wî rakim. İnşallah ne troll be. Ez te bêjim ez ê wî rakim. Yan mirin, yan jî Kurdistan aynı wanê rojhat. Destên ziwana me dibin min xweşiyê de. Hadê silav û rêz û hurmet. Hûn bimînin xêr û xweşiyê de birayê devam. Bi hewar û bi qîrînim, min nabihîz û nabînin, dikim nakim Kurd nabînim.